זאל זיין שטיל. אלע פארשטיין וואס מען טוט? ס'איז דא בלויזן, gaps. איר הערט און איר פארשרייבט א ווארט. איר הערט א ליד און איר פארשרייבט א ווארט ווען ס'איז פעלט א ליד. גוט? גרייט? זאל זיין מיט מזל אין א גוטער און א מזל'דיגער שעה. מיין טרייסט מיין שיינע, שלאף זשע זונעניו, שלאף מיין לעבן מיין קדיש איינע, שלאף זשע זונעניו, שלאף מיין לעבן מיין קדיש איינער, שלאף זשע זונעניו. אין אמעריקע איז דער טאטע דיינער זונעניו, דו ביסט נאך א קינד לסאטע, שלאף זשע שלאף לו לו, דו ביסט נאך א קינד לסאטע, שלאף זשע שלאף לו לו. אין אמעריקע איז פאר יעדן זאגט מען גאר א גליק, און פאר יעדן א גן עדן גאר עפעס אן אנטיק, און פאר יעדן א גן עדן גאר עפעס אן אנטיק. דארטן עסט מען אין דער וואכן חלה זונעניו, יייכעלעך וועל איך דיר קאכן, שלאף זשע שלאף לולו, יייכעלעך וועל איך דיר קאכן, שלאף זשע שלאף לולו. ביז עס קומט דאס גוטע קוויטל, שלאף זשע זונעניו, שלאפן איז א טייער מיטל, איי לולולולו, שלאפן איז א טייער מיטל, איי לולולולו. שיין. דאס איז שלום עליכם'ס א ליד וואס ער האט געשריבען ווען? ווען האט ער געשריבען דאס ליד? ווען? 1892, כמעט 120 יאר צוריק, מיט 120 יאר צוריק, וואס האט ער פארשריבען? שלאף מיין קינד מיין טרייסט, comfort, מיין טרייסט, מיין שיינער, שלאף זשע, לולולו, שלאף מיין לעבן, מיין קדיש איינער, יא, פארוואס א קדיש איינער? ווייל דאס איז א זון, יא, א זון זאגט קדיש. אבער עס איז אזוי צארט, tenderly, אזוי צארט, מיין קדיש איינער, שלאף זשע. שלאף זשע זונעניו, איר זעט ווי די זונעניו, נישט זון, יא, זונעניו, זונעניו, זייער זייער צארט, tender, ביי דיין וויגל, oops, ביי דיין וויגל, יא, וויגל, ביי דיין וויגל זיצט דיין מאמע, זינגט א ליד און וויינט נעבעך, וועסט אמאל פארשטיין, וועסט אמאל פארשטיין מסתמא, וועסט אמאל פארשטיין מסתמא וואס זשע, וואס זי, יא וואס זי האט געמיינט אין, אין אמעריקע, גוט, אין אמעריקע איז דער טאטע דיינער, זונעניו, דו ביסט נאך א קינד, דו ביסט נאך א קינד לסאטע for the time being, שלאף זשע, שלאף, לולו, דאס אמעריקע איז פאר, יא פאר יעדן, for everyone, זאגט מען גאר א. גליק, גליק, יא, מזל, גליק, luck, אמעריקע, אמעריטשקע, און פאר אידן א גן עדן, גן עדן, paradise, עפעס אן אנטיק, יא, עפעס, יא, עפעס, עפעס, something of an extraordinary, עפעס אן אנטיק, דארט, אופס, דארטן, there, עסט מען אין דער וואכן. חלה. חלה! וואס עסט מען אין אמעריקע, גאלדענע מדינה? חלה, זונעניו! יאַיקעלעך וועל איך דיר קאָכן גוט, אַזאַ גוטער אויער, שלאָף זשע, שלאָף, לולו, ביז ער קומט דאָס גוטע קוויטל, יאָ, דאָס גוטע קוויטל, שלאָף זשע, זונעניו, שלאָפֿן איז אַ טײַער. טײַער, טײַער, dear, dear, טײַער מיטל, שלאָף זשע, שלאָף, לולו. וואָס פֿאַר אַ ליד איז דאָס? דאָס איז. אַ וויגליד. דאָס איז אַ וויגליד, יאָ. וואָס מיינט אַ. זיצט בײַם וויגעלע, וויגט דאָס קינד און זינגט א ליד, דאס איז א וויגליד, דאס איז א טרויעריג אדער א פרייליך ליד? טרויעריג, יא. מאן, ווער זיצט ביים וויג? ווער זינגט א ליד? ווער זינגט א ליד? מאמע, מאמע זינגט א ליד. וואס נאך טוט זי? זי זינגט און זי וויינט. יא, זי זינגט און זי וויינט. פארוואס וויינט זי? ווייל די טאטע איז נישטא. ווייל דער טאטע איז נישטא. וואו איז דער טאטע? וואו איז דער טאטע? אין אמעריקע. דער טאטע איז אין אמעריקע. דער טאטע האט אימעגרירט קיין אמעריקע פון מזרח אייראפע און זי איז מיט א קינד איינער אליין, זי זיצט און זי וויינט און זי זינגט. יא, טאטע איז אין אמעריקע, וואס זאגט וועגן אמעריקע? וואס זאגט מען וועגן אמעריקע? וואס זאגט מען דא אין ליד וועגן אמעריקע? מען עסט אל חלה. מען עסט אל חלה יעדן טאג. דאס איז זייער זייער, דאס איז נישט צו גלויבען, ווייל אין דער אלטער היים, יא, ס'איז ארעם, ס'איז נישטא קיין חלה שבת, נישט אלע טעג. פאר אסאך אסאך מענטשן אין אמעריקע איז א. גן עדן. גן עדן, יא, אמעריקע איז א גן עדן, אמעריקע איז א גליק. ס'איז דא, ס'איז דא אויך איין קופלעט וואס איז נישט ביי אייך און עס גייט, דער טאטע איז אין אמעריקע און די מאמע זינגט. מיטן קינד. ער וועט שיקן 20 דאלער זיין פארטרעט דערצו, און וועט נעמען לעבן זאל ער אונז אהין צו צו. ער וועט שיקן זיי 20 דאלער פארוואס? זיי זאלן קויפן א שיפס קארטל און זיין פארטרעט פארוואס זאל ער שיקן זיין פארטרעט? אז דאס קינד זאל אים דערקענען, אט איז דער טאטע, אט איז דער טאטע. ס'איז אזא, כ'מיין, ס'איז זייער זייער א טרויעריג ליד, אבער דאס איז א ליד וועגן א מיליאן אידן וואס זענען געקומען קיין אמעריקע אליין אן משפחה, און די משפחה איז דא, און די משפחה, פאר דער משפחה איז זייער שווער, דאס איז שלום עליכם, דאס איז שלום עליכם, און איך וויל אייך דערציילן אביסל מער וועגן שלום עליכם. איר ווייסט אז. וואס מיינט קוויטל? קוויטל איז א message. ס'איז נישט קיין ticket, נישט קיין, דאס איז א message. אז א בשורה, אז אן אינפארמאציע, אז דער טאטע, דאס איז אויך, דאס איז זייער וויכטיג, יא, ביז ער קומט א גוטע קוויטל, א גוטע קוויטל איז גוטע נייעס אז זיי קענען קומען קיין אמעריקע, שלאף זשע זונעניו, שלאפן איז א טייער מיטל, ווייל ווען מען שלאפט פארגעסט מען אז מען איז הונגעריג, יא, ס'איז זייער זייער א טייער מיטל שלאפן. דאס איז שלום עליכם, ווי איר זעט. דאס לעצטע יאר האט מען געפייערט 150 יאר זינט שלום עליכם'ס געבוירן טאג, יא, שלום עליכם איז שלום עליכם איז ניט קיין אמת'ער נאמען, שלום עליכם איז א פסעוודאנים, יא, פסעוודאנים, שלום עליכם איז א פסעוודאנים פון שלום נחום ראבינאוויטש, שלום עליכם איז געבוירן געווארן אין פעריאסלאוו, דאס איז א שטאט אין אוקריינע, אבער ווען ער איז געווען א קינד, ווען שלום עליכם איז געווען א קינד, האט ער געוואוינט אין א שטעטל, אפילו א דארף. איר ווייסט מיר האבן א שטאט, א שטעטל, דארף. שלום עליכם אדער דערפעלע, אדער ס'דערפעלע, יא רבי, אדם, יא, שטא, אפילו שטאט, נאר שטאט, שטעטל, דארף, דערפל, דערפל. ער האט גע. ווען שלום עליכם איז געווען א קינד, האט ער געוואוינט מיט דער משפחה אין א דארף, און זיין מאמע, ער האט געהאט אסאך אסאך ברידער און שוועסטער, אסאך, און משפחה איז זייער וויכטיג, יא, ווען ער איז געווען 13 יאר אלט איז זיין מאמע געשטארבן, און דער טאטע האט באלד חתונה געהאט, און ס'איז געווען א שטיף מאמע, א בייזע, זייער זייער בייז, און שלום עליכם האט געהאט שוועסטער און ברידער פון צוויי מאמעס, און א שטיף מאמע וואס איז געווען זייער בייז האט ליב געהאט אירע קינדער און האט פיינט געהאט שטיף קינדער און שלום עליכם אויך, און זי פלעגט שלאגן, שלאגן און זידלען, זידלען, זידלען. וואס איז זידלען? וואס איז זידלען? שלאגן און זידלען, זידלען. לשון הרע. קינדער. שאַ, שלום עליכם האט פארשריבן זיין שטיף מאמע'ס קללות, און דאס איז געווען זיין ערשט ווערק, קללות פון א שטיף מאמע, און מיר וועלן זיי אביסל זיך באקענען מיט די קללות, זייט אזוי גוט please, one for two. Okay, I'm giving here two, א דאנק. So can we have two for five? I'll give you copies. אוי אוי אוי. ווי גייט עס דארט? Okay? Okay. Okay. איצט לאמיר פרובירן און ארויסרעדן עטליכע קללות פון שלום עליכם'ס שטיפמאמע. זאג מיר נאך, עסן. עסן. עסן זאָלן דיך די ווערים. עסן זאָלן זיך די ווערים. טרינקען. טרינקען. טרינקען זאָלן דיך די פּיאַווקעס. טרינקען זאָלן זיך די פּיאַווקעס. שרײַען. שרײַען. שרײַען זאָלסטו אויף אַלע ציין. שרײַען זאָלסטו אויף אַלע ציין. און אַזוי ווײַטער און אַזוי ווײַטער. איך האָב נישט קיין צײַט, איך האָב אַ סך מער אַקטיוויטעטן, אָבער איך מיין ס'איז זייער אינטערעסאַנט צו ניצן אָדער אין קלאַס, אָדער אין קלוב, און מען קען אפילו ערשט אויסרעכענען, figure out א ווארט וואס האט צו טון מיט משפחה, מען קומט צום שטיף מאמע און נאכדעם קומט מען צו שטיף מאמעס שלום עליכם שטיף מאמעס קללות, אבער מיר דארפן גיין ווייטער ווייל שלום עליכם'ס איז אזא אינטערעסאנטע פערזענליכקייט. ווייסט? איר ווייסט וועגן זיין ווייב? ס'איז זייער ס'איז אינטערעסאנטע מעשה. און דאס איז נישט קיין רכילות. איר ווייסט וואס איז רכילות? Gossip, יא. דאס איז אמת. דאס איז אמת. דאס איז זיין ווייב, אולגא לאיעוו. ווען שלום עליכם איז געווען, דאס איז געווען אין דאס איז זיין ווייב, דאס איז שלום עליכם, דאס איז, איר זעט א יאר 1183, דאס איז א יאר ווען שלום עליכם האט חתונה געהאט מיט אולגא אין קיעוו, ער איז געווען 26 יאר אלט, זי איז געווען 17, זי איז געווען זיין סטודענטקע. ער איז געווען א פריוואטער לערער און ער האט געלערנט אין זייער א רייכער משפחה, און זי איז געווען א סטודענטקע און זי האט זיך מיט אים פארליבט ווייל ער איז געווען שיין און ער איז געווען קלוג, און זיי האבן חתונה געהאט, און דאס איז זייער ערשט קינד מישא וואס האט זייער ליב געהאט שפילן אויף א פידל, שלום עליכם האט געשפילט א פידל, ער איז נישט געווען קיין גרויסער פידלער, אן אמאטאר, אבער זייער ליב געהאט שפילן א פידל. איר ווייסט וויפיל קינדער האט שלום עליכם געהאט? איר זאגט מיר. וויפיל קינדער האט שלום עליכם געהאט? איינס. אהא, מיר האבן דא א מאן וואס לייענט שלום עליכם אין אריגינאל, דארפט ער זיכער וויסן. שלום עליכם האט געהאט נישט איין, נישט צוויי, נישט דריי, נישט פיר, נישט פינף, א זעקס. זעקס קינדער, צוויי זין און פיר טעכטער. צוויי זין, יא, דאס איז זיין זון מישא, איר געדענקט מישא, דאס איז מישא, יא, און דאס איז ער. צוויי זין און ניומא און פיר טעכטער. א גרויסע משפחה, זייער א גרויסע משפחה, און צוויי אייניקלעך, ער האט געהאט מער אייניקלעך אבער דאס איז די צוויי, און דאס איז בעל קאופמאן וואס לעבט נאך אויך אין ניו יארק, זי איז 96 יאר אלט. 98. 98. אהא, דו ביסט זיכער? יא. 100%? 100%. Okay, 98 ביז 120. האט זייער ליב געהאט קינדער און באזונדערס אייניקלעך, ס'איז געווען א שלום עליכם רעספובליקע אינדערהיים. אבער אינטערעסאנט, אינדערהיים האט מען גערעדט רוסיש, נישט אידיש, יא דאס איז אמת. בעל קאופמאן רעדט פערפעקט אין רוסיש, זי פארשטייט אידיש גוט. אבער רעדט בעסער אויף רוסיש. דאס איז שלום עליכם האנטשריפט. איר זעט? דאס איז זיין, דאס איז א זייטל פון זיין ראמאן בלאנדזשענדיגע שטערן. און איר זעט, נישט נאר ער האט געשריבען, ער האט אויך געמאלן בילדער. דאס איז פון זיין האנט. דאס איז אלץ פון זיין האנט. שלום עליכם איז געקומען קיין אמעריקע צוויי מאל, דאס ערשטע מאל אין 1907, 1907 נאך דעם פאגראם, ער האט איבערגעלעבט דעם פאגראם אין קיעוו און איז אוועק קיין ניו יארק. מיט דער משפחה. אבער ס'איז געווען א צייט ווען ס'זענען שוין געווען אסאך אידישע טעאטערס און מען האט נישט אנגענומען, שלום עליכם האט נישט געהאט קיין דערפאלג, success, ניט קיין דערפאלג אין אמעריקע, און ער איז אוועק. אוועק פון אמעריקע, פון א פארברענט זאלסט ווערן. ער איז אוועק, אבער איז צוריק געקומען אין 1914, אין 1914. זייער הארציג אויפגענומען, געשריבען אסאך, אבער נעבעך געלעבט נאר 2 יאר. שלום עליכם איז געשטארבען אין מאי 1916, 1916. דאס איז זיין שרייב טיש אין Kelly Street, בראנקס, אין 1916, אפאר חדשים איידער ער איז געשטארבען. און דאס ווייזט אונז א דערפאלג, יא, שלום עליכם גיט הומאריסטישע פארלעזונג, רעציטאציעס, וואו? נישט אבי וואו, נישט אבי וואו, אין Carnegie Hall. ווען? יא. מיר זעען עס איז געווען דעם 19 ינואר יאר 1915, שבת אווענט. א ריזיגער עולם. Carnegie Hall. מען האט זייער ליב געהאט שלום עליכם'ן, און ווען ער איז געשטארבען, דאס איז געווען די גרעסטע לוויה אין ניו יארק, די גרעסטע אידישע לוויה אין ניו יארק, מען שאצט אז צווישן 150 ביז 250, א פערטל מיליאן, א פערטל מיליאן מענטשן, פערטל, 250,000, פארשטייסט? נאך א פינף? 250,000 מענטשן. נישט צו גלויבן. נישט צו גלויבן. און וואס איז אינטערעסאנט, דאס איז זיין א טייל, א קליין טייל פון זיין צוואה, will. דאס איז וואס ער האט געוואלט מען זאל שרייבן אויף דער מצבה. דאס איז א טעקסט פון דער מצבה געשריבן פון שלום עליכם'ס האנט, יא? און איך וועל אייך געבן די וועלכע האבן, און ס'איז דא, לאמיר זיך נישט מוטשען, ווייל נישט אלע קענען לייענען דאס גוט. איך וועל אייך געבן, אבער און אויב איר קענט מאכן קאפיעס וואלט געווען גוט, ווייל איך האב בלויז 20 עקזעמפלארן. איז זייט אזוי גוט, קעמפט נישט, פרובירט דאס צו טיילן יושר'דיג, ס'איז איין פאר צוויי, גוט? יא, דאס איז פאר דיר. דיר קען איך שיקן אויב דו ביסט פאראינטערעסירט, גוט? זייט אזוי גוט, גיט עס. איך האב דאס. דו האסט, גוט, זייער גוט. מיין פארגעניגן, איין פאר צוויי, גוט? נישטא פארוואס. Okay. איך האב צוויי מער. יא. איין מינוט. איר זעט? איצט קען איך אייך אביסל מוטשען. איצט קענט איר זען, יא דא? יא. דא ליגט א איד א פשוטער, געשריבן אידיש-דייטש פאר ווייבער און פארן פראסטן פאלק האט ער געווען א הומאריסט, א שרייבער. דאָס גאַנצע לעבן אויסגעלאַכט, געשלאָגן מיט דער וועלט כּפּרות. די גאַנצע וועלט האָט גוט געמאַכט, און ער, אוי וויי, וואו איז דער פֿײַנער נון געווען אויף צרות? און דווקא דעמאָלט, ווען דער עולם האָט געלאַכט, געקלאַטשט און פֿלעגט זיך פֿרייען, האָט ער געקרענקט. דאָס ווייסט נאָר גאָט. בסוד, אַז קיינער זאָל ניט זען. שלום עליכם. און איר זעט דא צוויי איבערזעצונגען, איין פון אייער לאנדסמאן פון אלי הערשל הארטמאן און אויך פון ביקעל, און איר קענט אויסקלייבען וואס איר ווילט. אבער וואס איז אינטערעסאנט אז שלום עליכם אין זיין צוואה, צוואה, וואס איז צוואה? Will, יא, אין זיין צוואה האט ער געבעטן אז מען זאל אים מקבר זיין מיט די פראסטע מענטשן, נישט מיט אריסטאקראטן, נאר מיט די פראסטע מענטשן, און דערפאר ליגט ער אין ארבערטער רינג בית עולם אין קווינס, דאס איז זיין קבר, און דאס זיינען די ווערטער וואס מיר האבן נארוואס געלייענט. און דאס זיינען הונדערטע און הונדערטע שטיינער, און דאס איז א סימן אז מענטשן ווייסן וועגן שלום עליכם און זיי קומען צו אים. יא. שלום עליכם איז געווען א הומאריסט און מען פארגלייכט אים צו מארק טוועין. יא, דאס איז א זייער א באקאנטע מעשה, און ער איז טאקע געווען, אבער ס'איז דא א גרויסער אונטערשייד מיט א אידישען טעם, ווייל שלום עליכם האט געשריבען אסאך הומאר דורך טרערן. און אזוי איז דא אויך, יא, אז דער עולם האט געלאכט אבער ער האט געקרענקט, אבער קיינער זאל נישט זען, קיינער זאל נישט זען אז עס טוט אים וויי עפעס. איך וויל אייך אויך, מיר האבן אביסל צייט, און ס'איז זייער זייער א גוטע געניטונג פאר קלאס, פאר קלוב, און איך האב עס זייער זייער ליב. כ'האב ליב צו ווייזן א שטיקל פונעם פילם און ארבעטן אויף דעם שטיקל פונעם פילם. ווען שלום עליכם איז זייער זייער באוואוסט דער גאנצער וועלט צוליב איין בוך, צוליב איין ראמאן. און דער ראמאן, יא, איז גערעכט, דער ראמאן איז טביה דער מילכיקער, יא, טביה דער מילכיקער. און ער האט אנגעהויבן שרייבן, געדענק ווען ער האט אנגעהויבן שרייבן שלום עליכם זיין ראמאן? 1899? ניין, אביסל פריער. זיי האבן די ערשטע קאפיטלעך האבן זיך באוויזן אין די אכציגער, 87 אדער אפילו 83. און מען האט געמאכט א בראדוועי פארשטעלונג אויפן יסוד, יא, באזע, די באזע איז געווען שלום עליכם'ס טביה דער מילכיגער. אבער מען האט געמאכט א בראדוועי פארשטעלונג, אבער פריער, אין 1939, 1939, האט מען געמאכט א פילם טביה, וואס איז איינע פון די בעסטע אידישע פילמען. דער רעזשיסאר איז געווען, איך האב געזאגט, יא, גוט, די וועלכע קענען עס זייער גוט, אבער מאריס שווארץ איז געווען רעזשיסאר און אויך האט געשפילט די הויפט ראלע פון טביה, און זיין פלימעניצע האט געשפילט די ראלע פון חוה. מען ווייסט נישט די מעשות פון אלע טעכטער, בלויז חוה. חוה, יא. און דאס איז געווען זייער נישט נאר אינטערעסאנט, ס'איז געווען אויך זייער צו דער צייט, דאס איז געווען 39 אנטיסעמיטיזם, און ער ווייזט זייער א שארפער אנטיסעמיטיזם, און ער ווייזט זייער זייער שפאנענדיגע טענץ, שפאנענדיגע באציאונגען צווישן אידן און גוים. איך וויל אייך ווייזן דער אנהייב, דער אנהייב, אנהייב, beginning, דער אנהייב פונעם פילם, און איך וויל איר זאלט זען און אויך ענטפערן איין צוויי אויף זעקס פראגעס, מיר וועלן רעדן אביסל וועגן וואס איר וועט זען. אנטשולדיגט. יא. ווי שטייט די מצבה? וואו? אין קווינס, מאונט קארמיעל, מאונט קארמיעל, דאס איז זייער נאענט פון ניו יארק, פון מאנהעטן איז 20 מינוט פארן. און וואס איז אינטערעסאנט, דאס איז דאס זיין מצבה איז די ערשטע מצבה אין א כבוד ריי, כבוד ריי פון די מצבות פון שרייבערס און אקטיוויסטן, מען האט דא אפאטאשו, משה לייב האלפערן, אברהם קאהן און אנדערע אנדערע אנדערע. כמעט 100 העלדן, heroes, יא, העלדן פון דער אידישער קולטור ליגן דא אין מאונט קארמיעל בסולע. די מצבה איז פון 1916, אבער עס האט א צווייטע מצבה. ניין, די מצבה איז נישט פון 1916. פארשטיי. יא. און דאס איז א לאנגע מעשה, אויב דו ווילסט מיר קענען רעדן שפעטער. אבער איך וויל האבן נאך אפאר אקטיוויטעטן מיט אייך. איז נאכאמאל, זייט אזוי גוט, צוטיילט יושר'דיג. איר ווייסט וואס איז יושר'דיג? יושר איז justice, יא? So יושר'דיג, זייט יושר'דיג. דו ביסט בייז אויף מיר, יא? שעיה, שעיה, שעיה. נאך איינס. נאך איינס. אפשר. איך וועל עס ווענדט זיך ווי איר פירט זיך. אויב איר פירט זיך גוט. אלע? איך קען דיר שיקן אויב דו ביסט פאראינטערעסירט אין דעם. Okay, דו האסט. חברים, זייט אזוי גוט שטיל, זאל זיין שטיל. דאס איז א משל, מען קען עס טון מיט אסאך, מיר האבן אסאך פילמען, זייער אסאך, און ווי אזוי מען קען ארבעטן מיטן פילם, מען נעמט א אינטערעסאנטן טייל, 5 מינוט, מען שטעלט פראגעס און מען רעדט וועגן דעם נאכדעם, אפילו, even, אפילו מיט די אנהייבערס. Even with the beginners, you can have an intellectual conversation. איז, לאמיר, איר זעט, איך וועל לערנען גיך די פראגעס, יא? וואס, און דאס איז אויך א איבערזעצונג איז אפילו דא, יא? וואס זעט מען אין אנהייב פונעם פילם? וועגן וועמען רעדן די פויערים? ווי רופן זיי דאס מיידל? פרובירט צו הערן ווי אזוי רופן זיי דאס מיידל. גיי נישט פאראויס, אפשר נישט. דריי, ווער רייט אויף א פערד? ווי רופט ער דאס מיידל? וואס האט ער געבראכט? ווער איז געקומען צו גאסט צו טביה? ווי הייסן די מענטשן? וואו איז טביה? און די לעצטע פראגע, מיט וועמען רעדט טביה? ווי רופט ער אים? גוט? אלע פארשטייען? פארשטיין אלע פראגעס? Okay. איך האף אז ער וועט קענען ענטפערן אויף אלע פראגעס. זאל זיין מיט מזל אין א מזל'דיגער שעה. זי נישט דאָוועטשקאַ כוואַלע, ווען איך דערזע זי די לאַמפּ פֿון אַ טאָכטער אין האַרצן. כוואַלע זי דאָוועטשקאַ, מײַן האַרץ גייט אויס פֿאַר דיר. מיר אויך. גיי צאָרטו. דו האָסט נישט קיין האַרץ און דו ווייסט נישט וואָס קיין ליבע פּעדיע! טיפֿע פּעדיע, די מאַמע האָט דאָך אים צעראַנעשקע נאָר דערזען. וואָס האָסטו מורא, יעוואָטשקאַ, נשמה מײַנע? אַז מען האָט ליב, שטאַרק ליב, דאַרף מען זיך ניט שעמען. נו, גענוג שוין צו פּאַטשן די קאַטשקעס, מײַן זיס קאַטשקעלע. איך האָב דיר געבראַכט אַ מתּנה. גאָרקי, מאַקסים גאָרקי. דו ווייסט, פּעדיע, דו ביסט זייער פּאָכאָזש אויף גאָרקין. ווי שיין דו ביסט, יעוואָטשקאַ, אַזוי ווי די פֿאַרחלומטע הימלען פֿון אונדזער מאַלאָראָסיע. ווי שיין דו האָסט אויסגעלערנט צו רעדן, פּעדיע, אַקוראַט ווי פֿון די ביכלעך אַרויס. עפּעס לאַכסטו מיר הײַנט אַזוי מאָדנע, יעוואָטשקאַ. מיר איז פֿריילעך אויפֿן האַרצן, רחל. ווען די זון שיינט, איז מיר נישט אומעדיק. מיט מיר וועט דיר קיינמאָל ניט זײַן אומעדיק, ווײַל דו ביסט מײַן ליכטיקע זון, מײַן לעבן. פֿאַר דיר בין איך גרייט אין. פֿײַער און אין וואַסער, ווי אין די ביכלעך שטייט געשריבן. נו, קום, טײַבעלע מײַנס. דאס הארץ זעצט מיר ווי מיט האמערס, אט איז דאכט זיך די מאמע. מאמע! ווער איז דארט? ווער איז דארט? אוי א וועג איז דער מאמען א גרויס זאך, גייט און טאנצט! אָבער איך נישט געוואוסט אז דו וועסט קומען, זאל איך אזוי וויסן פון אלדאס גוטס, איך האב די נאכט געהערט די חלום א נבואה, איך זאל אזוי הערן שופר של משיח, שלמה'לע, בערעלע, אייניקלעך מיינע טייערע, געקומען צו דער באבע צו גאסט, אוי אוי אוי, נו וואס שטייט איר איר זענט דאך אוודאי הונגעריג, קומט קינדערלעך קומט, אזא גאסט אזוי. מאַמע, איך בענק שוין אַזוי שטאַרק דײַן טאַטן. וווּ איז דײַן טאַטע? טאַטע, איך ברויך אויך מיט אַ ביסל מילכיקס, מסתם באַלד קומען אַהיים. וואָס מאַכט דײַן מאַן? וואָס זאָל ער מאַכן? אַ היס. אַ היס? פֿאַרן היסט איז פֿאַראַן אַ רפֿואה, שלוי מיט פּולגדור, אויסגעקאָכטע זויערמילך, און בײַ נאַכט אַרומבינדן דעם האַלדז מיט אַ וואָלענעם זאָק. שוין איינמאָל אַ רפֿואה. און קומט צום טיש, קינדערלעך, קומט צום טיש. געזונט און נו, ביסט ווילאנג וועלן מיר האלטן שבת מיט דיר? יא. יא. געוואלד, געוואלדיג שיין, געוואלדיג שיין. יא. טויב געווארן אויף דער עלטער, הא? מאכט זיך נישט הערנדיג, הא? איי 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 איי. נו? נו, נו, געוואלד, וואס איז דער לסוף? הא? אל תשליכני לעת זקנה מאך זיך נישט נאריש אויף דער עלטער. נו! אלעקסן! אינטערעסאנט, מוזיק, שלום סעקונדע האט געמאכט מוזיק וואס פאסט צו צו יעדער מאמענט, אפילו ווען מען קושט זיך, יא, פום פום, דורך גאנצן פילם איז מוזיק, און ס'איז אפשר אויך האט אינספירירט די מענטשן וואס האבן געשאפן פידלער אויפן דאך. אבער ווי אזוי האט איר פארשטאנען די פראגעס? לאמיר גיין און גיין גיך. וואס זעט מען אין אנהייב פונעם פילם? אין אנהייב וואס זעט מען? זיי זינגען און זיי טוען די ארבעט אין די אין די פעלד. אין די פעלדער. מיר זעען א פעלד, יא מיר זעען א פעלד און מיר זעען פויערים ארבעטן אויפן פעלד און ס'איז זייער רואיג, יא ס'איז שלום'דיג, ס'איז נישט שפאנענדיג, tense, ס'איז זייער זייער רואיג, יא, ס'איז אזא מין, און ווען די פויערים פארן אויף א וואגל, ווי אזוי רופן זיי דאס מיידל? חווה. זיי רופן זי חווה, אבער וואס נאך זאגן זיי? זשידאוועטשקע, יא, זשי, אבער זשיד איז זייער זייער א בייז ווארט, א קללה, זשידאוועטשקע זאגן רופן זיי זי פון הארצן ווייל ס'איז נישט קיין אנטיסעמיטישע צונאמען, זיי האט עס זיי רופן זי מיט ליבשאפט יא. דערפאר ווייל זשיד אין פויליש. יא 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 ס'איז פשוט א איד א איד יא יא אבער דאס איז אוקריינע דאס איז אן אנדער מעשה אבער דאס איז נישט קיין אנטיסעמיטיש. אבער גוט וואס ער האט געכאפט, יא, זשידאוועטשקע, ווען ער הערט זשידאוועטשקע מאכט נישט קיין געוואלד, ווייל דאס איז נישט ספעציעל אנטיסעמיטיזם. וועגן און זיי וועגן וועגן וועמען רעדן זיי? די פויערים? זיי רעדן וועגן וועגן מיידל, יא, און מען רופט זי חווה. ווער רייט אויפן פערד? ווער רייט אויף א פערד? ווער? פעדיע, יא, פעדיע, פעדיע. פעדיע איז א רוסישער, א אידישער נאמען? ניין. דאס איז א גוי, יא, א שיינער איד וואס שפילט ליאון ליבגאלד, זייער זייער א שיינער אקטיאר, און חווה דאס איז מאריס שווארץ פלימעניצע מרים וויזעל, זייער זייער א שיינע, יא, זייער א שיינע. וואס האט פעדיע געבראכט וואס האט פעדיע געבראכט? א בוך. וואס פאר א מתנה? א בוך. וואסער בוך? מאקסים גארקי. גארקי. און זי זאגט, פעדיע, דו ביסט זייער פאכאזשע אויפן גארקי, און דאס איז דירעקט פון סלאוויש, ס'איז אפילו נישט קיין אידיש ווארט פאכאזשע, ער נוצט. ענליך. יא, זייער ענליך צום גארקי. ווער איז געקומען צו גאסט? צייטל. צייטל מיט אירע קינדער. יא, און ווי הייסן די קינדער? שלמה און. דו האסט עס פארשטאנען? יא, שלמה, פערעלע, משפחה. יא? הערשל בערנארדי איז געווען דער שלמה. יא, יא. אמת. וואו איז טביה? וואו? ער איז אויפן וועג, יא, פון בויבעריק קיין יעהופּעץ, פון יעהופּעץ קיין בויבעריק, ווייל ער פארט מיט זיינע מילך פראדוקטן וואס ער ברענגט צו די רייכע לייט. און ווי רופט ער דעם פערד? אקשן, יא, ער רופט די פערד אן אקשן. איר זעט, ס'איז נישט זייער שווער צו פארשטיין, אבער ס'איז זייער אינטערעסאנט, ס'איז זייער רייך, מען הערט אמת'ן אידיש, נישט אידיש פון לערער, ס'איז שווער, אבער ס'איז, איך מיין ס'איז זייער זייער וויכטיג, important, צו זען און הערן. און כ'האב פינף מינוט, איך האב נאך איין געניטונג, אבער איך וויל באשטימען איצט. ניין. איר ווייסט אז ס'איז דא אויך א ווערסיע פון פידלער אויפן דאך אויף אידיש, איז מען קען הערן אלע אלע לידער וואס מען זינגט אויף ענגליש אויך אויף אידיש, און מען קען אויך לערנען מיט דעם, ווילט איר הערן עפעס פון דעם? יא. ווייל איך, אבער נישט בלויז הערן, ארבעטן שווער, יא, ווי א פערד. דאס איז, דאס איז פון טאג איין טאג אויס, טאג איין טאג אויס, וואס מען רופט sunset sunrise. און נאכאמאל, איך וועל אייך געבן א גאנצן טעקסט, ס'איז אפשר איר וועט עס, דאס איז נאכאמאל אזא מין געניטונג, איך גיב אייך א זייט מיט בלויזן וואס מען דארף איינפילן, אבער איר זייט געווען אזא גוטע סטודענטן היינט, און איר האט געארבעט אזוי שווער, אז איך וועל אייך פשוט געבן דעם טעקסט, יא, דעם טעקסט אזוי ווי עס שטייט, יא, וואס איז דא, נישט קיין ענטפער, ס'איז דא גאנץ טעקסט, גאנצן טעקסט מיט, א גאנצער טעקסט מיט אידיש און טראנסליטעראציע, אבער איר ווייסט וועגן וואס עס איז, יא? לאמיר עס טון זייער גיך, זייט אזוי גוט, איר זייט זייער, okay, oops, sorry, זייט מיר מוחל, שיינדל אויב איר ווילט עפעס איך קען דיר אלץ שיקן ווען יא. און. נאך אביסל. Oops, sorry. אוי. ס'איז דא אסאך עקסטרא. Is this it? There you go. Sure. Oh, actually, you know what, I better. ס'איז שיינע ווערטער דארטן אויף אידיש, קלינגען זייער שיין. איז דאָס מײַן מיידעלע דאָס קליינע? איז עס דאָס ייִנגעלע איך עס זע? גיט נאָר אַ קוק ווי שוין דערוואַקסן זענען זיי. ווען איז זי אַזוי שיין געוואָרן? ווען איז ער אויסגעוואַקסן הויך? ערשט נעכטן האבן זיי געשפילט אין הויף. דא גייט ארויס, דא גייט ארויס, דאס איז אונזער לויט. ס'ווערט אויפגעגעבן בלומען, און אין דער נאכט וואקסט אויס א בוים. דא גייט ארויס, דא גייט ארויס, דאס איז דיין באשערט. לויפן די יארן נאכאנאנדער, טראגן זיי ברענגן מיט א טרער. זאל איך מיט עצות זיי פארזארגן? זאל איך זיי העלפן אפשר זאל. גאר העלף זיי יעדערן פרימארגן, טאג ביי טאג. זיי זעען אויס ווי ניי געבוירן. פונקט ווי א ניי פארפאלק זעט אויס. איז נאך א חופה דא פאר אונז פאראויס. האבן נאך אפאר מינוט. איר זייט מיד? ניין. ניין? איר ווילט הערן אביסל מער? יא. איר ווילט ארבעטן מער מיט שלום עליכמ'ן? יא. איך איך האף אזוי. האב דא פאר אייך, און דאס איז זייער אויך זייער, ס'איז א פראבלעם אמאל פאר א לערער וואס ארבעט מיט די אנהייבערס, ס'איז אלעמאל א פראבלעם צו רעדן וועגן עפעס אינטעלעקטואל אז די סטודענטן זאלן פארשטיין. איך מיין אז די דאזיגע געניטונגען ווען מען ווייזט עפעס אויפן עקראן, ווען מען הערט עפעס א ליד, ווען מען זעט א שטיקל פון א פילם, דאס העלפט צו הערן און פארשטייען, און אפילו איך קען איצט ארויסנעמען פון אייך די אינפארמאציע וואס איך האב אייך געגעבן, און ס'איז גרינגער ווען ווען ס'איז אינטערעסאנט, ווען ס'איז בילדעריש, מען געדענקט מער. יא? ס'איז אויך נאך איין, און כ'ווייס נישט צו מיר האבן צייט פאר דעם, אבער איך מיר וועלן אנהייבן מיט דעם. כ'האב דא א כראנאלאגיע פון שלום עליכם'ס לעבן אויף צוויי זייטלעך, אסאך אינפארמאציע אויף ענגליש, אבער די פראגעס, צוואנציג פראגעס אויף אידיש, פאר די אנהייבערס ס'איז זייער גוט אז מ'קען זען די אינפארמאציע אויף ענגליש, אבער הערן די פראגעס, לייענען די פראגעס און ענטפערן אויף אידיש. און דאס איז, דאס העלפט אסאך ווייל מען קען רעדן וועגן טאקע אינטעלעקטועלע זאכן מיט די אנהייבערס, מיט די וועלכע פארשטייען אביסל. לאמיר פרובירן דאס צו טון. ס'איז, זייט אזוי גוט. נאך אביסל צייט, מען מוטשעט זיך אביסל מער, ס'איז נאך צען מינוט, איר וועט זיין פריי פון יידיש מיט קאליען. ס'איז מיט א. אקעי. איך וועל דיר שיקן אלס חבר. אקעי. אלע האבן? אלע האבן צוויי? איך וועל עס מאכן איצט ליכטיג. איצט קען מען זען. אוי, וואס פאר א אונטערשיד. אקעי. אבער דאס איז. זאגט מיר, איך וועל אייך געבען די פראגעס שפעטער, איך האב די פראגעס אויך, און די וועלכע ווילען, זאגט מיר, וואו און ווען איז שלום עליכם געבוירען געווארען? וואו און ווען? יא? אין פערעיאסלאוו, אוקריינע, יא? יא. אהא. 1859. ס'איז יא יאר דא, ס'איז אבער מ'קען עס קוים זען. דער אלטער קאלענדאר אדער דאס איז דער אלטער קאלענדאר אדער? ניין לויט לויט נו אבער ס'איז ניינצען 1859 יא לויט איצטיגן קאלענדאר. March די אר. יא. No no. יא 1859. 59. זאגט מיר, און דאס איז אינטערעסאנט, ווען האט ער אנגעהויבן שרייבן פראזע און אויף וועלכער שפראך? אויף וועלכער שפראך? דאס איז, אסאך אידישע שרייבערס און פאעטן האבן אנגעהויבן, started, האבן אנגעהויבן שרייבן נישט אויף אידיש, אדער אויף העברעאיש, אסאך אויף רוסיש, עטליכע אויף דייטש, און גרויסע שרייבערס. פארוואס ניט אידיש? פארוואס נישט אידיש? ווייל ס'איז געווען שלום עלי. דאס איז דאס איז א קאמפליצירטע פראגע, איך וועל דיר ענטפערן נאכן קלאס. גוט? גוט. ווער איז געווען זיין געליבטע? ווער איז געווען זיין געליבטע? אולגא, יא. און ווען האט ער חתונה געהאט מיט איר? אין 1883. דו ביסט זייער קלוג, יא, דו פארשטייסט גוט אידיש. אין איין קלאס, יא, גוט. און אזוי ווייטער און אזוי ווייטער. די וועלכע ווילן דאס. דאס איז פאר די לערערס און פאר די. ווער וויל דאס? ווער וויל די פראגעס? אה, אקעי. ס'איז די וועלכע ווילן, איך וועל אייך געבן די פראגעס, ווייל איך וויל רעדן אביסל מיט אייך. אה, דאס איז גוט פאר דיר, דאס איז זייער א גוטע געניטונג פאר דיר, און דאס איז פאר דיר אויך. נישטא פארוואס. איין מינוט, איין מינוט. ווילסט? יא. היינט, היינט ביינאכט נאכן קאנצערט, ווען איר קומט אין אייער צימער און לייגט זיך שלאפן, וועט נעמען א זייטל פון שלום עליכם כראנאלאגיע, יא, דאס וועט אייך העלפן זייער אין גיכן אנטשלאפן ווערן. איז שלאף געזונטערהייט און לאך געזונטערהייט, ווייל דאס איז געווען שלום עליכם וואס האט געזאגט. געזאגט, יא, לאכן איז געזונט, דאקטוירים הייסן לאכן, יא, איז דערפאר האב איך געוואלט רעדן היינט מיט אייך וועגן שלום עליכם, און ווייזן אז ס'איז אפילו נישט קיין שעה צייט, מיר האבן אביסל מער ווי א שעה, מיר האבן ארומגערעדט אסאך זאכן. אסאך אסאך, און איך מיין אז ס'איז, איך האף, איך מיין נישט, איך האף אז עס איז אייך צונוץ געקומען, יא? יא? גוט. איז אויב אזוי, איך וויל אייך אלעמען באדאנקען פאר קומען און זיין אין קלאס, און אויב איר וויל, אויב איר האט פראגעס, איך, מיר האבן זיבן מינוט פאר די פראגעס, איף יו העוו קוועשאנס פליז, אידיש, ענגליש, רוסיש, כינעזיש, איך וועל אויף כינעזיש נישט ענטפערן אבער איר קענט פרעגן סיי וואס. יא. תורה, בגבי יבא בגבי יצא, when the Israelites took captives, it was written that they had, they were in the, in captivity for seven years, and when they went out of captivity, the way they came in is the way they went out. בגבי יבא בגבי יצא. מאכט מאכט טביה אז מען לייגט אריין א קרענק נעמט מען ארויס קדחת. טביה האט אינגאנצן באנייט חומש און רשי און אלעס, און האט אלעמער ציטירט אבער ציטירט נישט ריכטיג, סאו עס איז יא זייער א גוטע באמערקונג. ס'איז אויך קאמיש געווען ווען ער האט גערעדט. ווען טביה האט גערעדט צום פערד האט ער געזאגט וואס דענקסטו ס'איז שבת אז ער וויל נישט דערגיין? גוט, איז איך האף אז דאס וועט אייך העלפן צונוקומען, און איך האף אז ס'איז שוין צייט פאר אייך צו גייען און ממשיך זיין מיט אידישע אקטיוויטעטן, א דאנק פארן קומען, און נישטא פארוואס, דאס איז מיין פארגעניגען. די לערערס, איך האב אפאר מער מאטעריאלן אויב איר ווילט, איך וועל אייך געבן דאס. יא. די קינדער פון שלום עליכם זענען געווען שרייבער? זייער אינטערעסאנטע פראגע. יא, ער האט געפרעגט צי זענען די קינדער פון שלום עליכם געווען שרייבערס. יא, יא. און געשריבן, אבער געשריבן אדער אויף רוסיש אדער אויף ענגליש, קיינער האט נישט געשריבן אויף אידיש, אבער ס'איז די איינציגע משפחה, די איינציגע משפחה פון גרויסע אידישע שרייבערס וואס האלט שלום עליכם'ס זייער טאטע און זיידע און עלטער עלטער זיידע וואס האלטן זיין יארצייט. און שלום עליכם האט געשריבען אין זיין צוואה יעדעס יאר ווען מען קומט צו מיין יארצייט דארף מען לייענען נאר די פרייליכע זאכן, נאר די פרייליכע, און עס קומט פאר, עס קומט פאר אין ניו יארק יעדעס יאר גרויסע שולן, איך בין געווען אויפן לעצטן, ס'איז געווען מער ווי צוויי ביז 300 מענטשן איינגעפאקט. און ביידע, מען קען זאגן אדער איין אדער אן, דו קענסט קומען צו מיר שפעטער, מיר וועלן האלטן א דיסקוסיע. וואס איז וואס איז אינטערעסאנט אז ס'איז דא פינף דורות, פינף דורות פון שלום עליכם, אפשר פופציג מענטשן זיינע קרובים, נאענטע קרובים, וואס קומען און געבן אפ כבוד, און מע דערציילט מעשות סיי אויף אידיש סיי אויף ענגליש, מיט גרויסע מענטשן ווי דאס לעצטע יאר טעא ביקעל האט דערציילט א מעשה אויף אידיש און געלייענט שלום עליכם צוואה אויף אידיש, ס'איז זייער וויכטיג, אבער צום באדויערן דאס איז די איינציגע דינאסטיע וואס מאכט דאס, ס'איז נישטא קיין פרץ דינאסטיע, ס'איז נישטא קיין מענדעלע מוכר ספרים דינאסטיע, ס'איז נישטא קיין שלום אש דינאסטיע, קיינער. וואנען קומט מען? צו וואנען וואנען קומט מען? קומט א איד? יא, צו שלום עליכם. ס'קומט פאר אין מאי, און ס'איז אין פארשידענע סינאגאגעס, מ'גיט, וואו וואוינט איר? אין קאליפארניע ס'איז א שלעפ. אקעי גוט. וואס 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 דו ווי דו פארשטייסט. האט זיך געפירט אזוי גוט, ס'איז דריי מינוט איז געבליבן. בעל קאופמאן איז שלום עליכם'ס אייניקל, און זי האט געשריבן א בוך אויף די דאון סטעירקעיס וועגן זיין א לערערקע אין הארלעם אין ניו יארק, און מען האט געמאכט פון דעם א פילם מיט סענדי דעניס, אבער איך ווייס נישט צו ס'איז אמת, אפשר קענט איר עס מאכן קלארער פאר מיר. איך האב געלייענט אז זי איז געווען זייער זייער בייז ווייל מען האט איר נישט פארבעטן ווען ס'איז ס'איז אנטשטאנען Fiddler on the Roof די ערשטע נאכט האט מען איר נישט פארבעטן אז זי זאל זען די ערשטע פארשטעלונג. דאס ווייס דאס ווייס איך נישט אבער איך וויל שטאלצירן אביסל, ווי ווייסט עס, שעפן נחת, איך האב שעפעס נחת, יא? נו, איך פארשטיי נישט, איך האב נישט קיין אידיש, דו קענסט אידיש, יא? דו ווייסט נישט אז דו קענסט אידיש. דאס לעצטע יאר פאלקסבינע האט פאלקסבינע געגעבן א פארשטעלונג מיט טעא ביקעל, געלעכטער דורך טרערן. כמעט אלץ אויף ענגליש מיט אידישע לידער וועגן דעם לעבן פון שלום עליכם. אבער מען האט מיך געבעטן איך זאל ארויסארבעטן א קלאס אינסטענט אידיש פאר ביקעל'ס פארשטעלונג וועגן שלום עליכם, און איך האב אויסגעארבעט און געלערנט מיינע סטודענטן זיי זאלן פירן 15 מינוט קלאס. און מיין סטודענט דערציילט מיר אז ווען ער האט געגעבן א קלאס איז געקומען בעל קאופמאן און געזעסן ביים קלאס און אים געזאגט א גרויסן דאנק און א יישר כח. און פאר מיר איז דאס שעפן נחת. דו האסט פארשטאנען? איך דארף זיך נישט שיסן? ניין? גוט. יא. איך וויל אייך געבן א קאמפלימענט. יא. איר זענט זייער א גוטער לערער. נישט נאר פאר די וועלכע קענען אביסעלע אידיש, אבער פאר די וועלכע האבן געלערנט אין אידישע פאלקשולן און וועלכע האבן געלערנט אין אידישע גימנאזיע און רעאל-גימנאזיע אין ווילנע. איר זענט זייער א גוטער לערער. קומטס היינט צו הערן א רעפעראט וועגן אידישע קינדער ליטעראטור, איך וועל עס געבן אויף אידיש און איר וועט אפשר שעפן מער נחת. זייט מיר געזונט, א דאנק פארן קומען.